Ang ating oras, 3 minuto makalipas sa ika-9 ng umaga. Hello there! Kumusta ko pu? Sana pu atsu ko king mayap a kabilyan. Munang dili, mangisnawa. Kadwa, pasalamat king Ginu. At siyempre po, excited kayo ngayon na tayo ay magkarinigan at magkakitaan po dahil napaka-espesyal ng ating mga bisita. Pero mas espesyal ang aking ipakikilala as a special child. PWD. Ha? Brief nga ta, Papi. Wala naman silang choice whether they like it or else. Yan na kabud. Good morning, Papi. Magandang umaga, Tito Perry. Araw po ng Biyernes. Kumusta na kayo? Ba, yung mga nasa gobyerno? Bakit? Last day ng trabaho nila ngayong week. Kala mo lang yun. Ay, yung iba kahapon. Ay, gusto mo sila makita? Saan? Nasa mall. May Friday sickness, Papi. Ako, pabor ako. 7 to 4. Okay yun. Provided, minomonitor sila lagi. Kasi bala mo rin tau, potang ngayon yang obra, agyang papaglinisan me ing kubeta, bisa ya. Potang atin na ing obra, buri na muli, pamandin na tang ing opisina. Oh, ini masipag. May Konsehal Rox Peña. A, birthday na ngeni. Okay, happy Sekeste ne ngeni. Magparamdam ya. Kakilala ne ning bisita tamu, Rox Peña. Dati yang Unique, ngeni Antique. Bigla yang mesanting i Albert, lakan lale ne, Papi. Sobra. E ya in spirit ngeni kasi maka-official business. Correct. O, nang ita, pre, paluklukan ta keni reng masanting a lalaki. Timo ini. Pinandit, pakilala mu na, ne, Papi. Apu, ito kaya, Pinandit. Okay. O, mamie na kang pera. Palitan po ng piso sa dolyar, 58.07. Ang yen, 0.38. 72.63 ang pound. 7.46 ang Hong Kong dollar. Canadian dollar, 40.59. Ang Singapore, 43.06. Australian dollar ni Paring Abel at Maring Lou Mendoza, 36.50. Nunos. Hindi na natuloy. Hindi na natuloy. Bahrain dinar, 154.08. 15.48 ang Saudi riyal. Ang United Arab Emirates dirham, 15.81. Ang euro ni Senyor Raulico Paquino, 60.41. Samantalang ang Korean won, 0.0402. Mag-message na po kayo. Eto na yung mga connect numbers. Smartline, 0919-264-4439. Landline, 045-963-9595, local 102. Maaari ring pakinggan ang programang ito sa www.rw951.fm. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Magandang umaga kay birthday boy, Konsehal Engineer Roland Rox Peña. Na Roland naman, pag Roland. Roland mo kami. Roland. Yeah, okay na. Rox na lang. Oh, Rox Peña. Dario Cunanan, good morning. Flex and Burns Fitness Center, happy third year. Alma Tayag Panlaki, yung mga nasa Canada, yung pamangkin ko, Neng Santiago, Angelita Abiso Lopez, Crystal Relos, Agnes Pamintuan, sa inyo pong lahat. Marines Cunanan Hazel, good morning. Nasaan yun? Nasa Seattle. Eh, si Benji Dungca. Ah, nasa Canada, Winnipeg. Saan daw? Winnipeg. Ayan. Ay, ako pinapakiusap ko sa mga kalungsod ko sa Mabalacat, ha. Pagdating ng tamang panahon, eh, si Rox Peña, matino yan. Makakalikasan. Tsaka gastorya naman, Papi. Birthday na yan, eh. Ay, petang ke, gana-gana, migboto ko yan. Kaya kung magkamali, mag-ilan dinalan na libo. Ayun na po, penakitan pa. Akumbira na la, pero kanya-kanya pa kanung yan. In spirit. Ito yung in spirit, Boy Santiago. O, ini kilala me. Nino yan? I Konsehal Attorney Romeo Torno ni Lubao. Ah, wa, wa. Sumabut siya pa yan. Lubao. Agyang itang vice mayor ken, karanggo na yung pare ko. Jay Montic Mayor. Malay mo ta. Monte Mayor? Ano, no? Montic, Monte Mayor. Ay, yan ka, bakit ika waring gaguti? I-entertain tayo i Vice Mayor, Mayor, baka nita, potang isyang tayo. Good luck. Ay, rin po nga kakit yu keng monitor, kasi maka-monitor no kanyan deng tau keng Facebook. O, so? Akakit na la reng adwa. O, di paboran mo, pati nga usan ng element of surprise, bala ming katulid na nita, element of shock. A 7 ing Pebrero, 1894, i Ricardo P. Nepomuceno, mibait ya Angeles City, Feb 7. Ing kayang pengari, Juan Gualberto Nepomuceno at Aurea Paras. Attorney Nepomuceno, yang municipal president ning Angeles, 1928 hanggang 1931. Iti pu, batya king Holy Angel University, at iti keng pamanimuna nang Rabi Pangan Tantingco. Pebrero a 7, 2001, nagharap pu ng reklamo sa Commission on Human Rights si dating First Lady Imelda Marcos laban sa mga dating presidente Corazon Aquino at Fidel V. Ramos at pitong iba pa. Nilabag umano ng mga nasasakdal ang right of privacy, right to property, at right to liberty of abode ng kanyang pamilya. Alam mo ba, Boy Santiago, yung kasabihan, deja vu? Oo. Alam mo yan? Oo. Ano ibig sabihin ng deja vu? Mga nangyari noon, mangyayari ulit. Hindi, history yung sinasabi niya. History repeating itself. Alam mo kung bakit? Bakit? Abangan mo pagka nagkaroon ng impeachment. Pagdasal po natin ang ating bansa. Kawawang Pilipinas, no? Bay, kala mo kung sino mang nagla-love team pa, I love you pa. Uniteam 2022. Sabi ko, heto tuyan. O, yaku, Boy Santiago, lalu na neng Biyernes, huling pengaglirak kung Madam Auring, diasa ku manula. Ika na sinabi, ala namang permanente keng politika. Atin mu rin. Ano? Atin. Alang permanenteng kaluguran, alang permanenteng partido, pero interes atin. Magkano yung interes ngayon keng bangko, Boy Santiago? Intak niya. Alright. Boy Santiago, noong 1910, ang binatang nasa edad 20 na mahilig magbihis ng maganda para makaakit ng babae, pero wala namang maipagmamalaking talino at talent, ay binibinyagan na Jelly Bean. Jelly Bean. Aliwa itang boxer a maragul yan. Aliwa. Jelly Bean. Ing Jelly Bean, ing buri sabian nini, nanu pata. Nanu pata. Kabud na ka maporma na, ala na ka man laman a buntuk, ana. In English, nothing between the ears. Aliwa naman deng Kapampangan, eh. Panatural. Pero ing Jelly Bean, kaya wala ing Jollibee, eh, na magaling. At base po sa research, nadadagdagan ng 28% ang nakakaing popcorn ng moviegoers kapag malungkot ang pelikulang pinapanood. Dadalan da keng popcorn. Kailan ka ba huli nanood ng sine, Boy Santiago? Batang Netflix ka na kasi ngayon eh. Oo, matagal. Hindi mo na alam, no? Hindi ko na alam. Eh, kasi dati nung nanonood ka pa, wala pa yung mga SM Pampanga, et cetera. Then, nandyan na naman. Pati Robinson. Mga ganun. Pero kamag-anak mo yung mga taga Sapang Bato eh. Kung manood, maghapon, isang pelikula, nagbabaon. Ay, hindi naman, lumilipat ako ng ibang sinehan naman. Ayun. Kasi sila nagsasabi, "Kuya Fernando, sa likod mo!" Ano, eh, kulu ya ka na dito. Eh, Muslim yan. O, hindi, pata kayo, marap ya kanita, eh, Fernando Poe Jr., barala na itang kalaban. Sabi ko na, nung ala, kumete, ano. Breve ka ta, Jo? Okay. Okay, game. Ikaw na. Magtrabaho ka. At tinututulan po ng civil rights movement ang pangalan ng isang kulay sa crayon na Crayola, yung flesh. Kaya noong 1962, pinalitan nila ang flesh ng peach upang maiwasan ang usaping legal. Ano sa Kapampangan yung peach? Yung medyo ibang kulay sa puti. Parang madumi. Hindi black. Hindi, yung maduming puti. Maduming puti? O, di ba? O, eh di dark beige. Ay, hindi. Niloloko mo ako. Kasi yung suot ng bisita natin, napapanahon yan sa Chinese New Year. 2025, yan ang kulay. Ayan, o, anong tawag dyan? Hindi naman peach yan. Kaya nga, kasi kasasabi lang hindi. Kalawang ang tawag dyan. Kinalawang na. Naman. O. Eh, masyado may kusot yan. O, makainggawan mo, Jo. Pakilala mo na la rin kaya katang bisita ngeni. Ba nung makapag-greet at medyo mag-obra la. Bala pa mu pu sikote ning yatu, nya kailangan pu papagsalitan ta na la. Papi! Galing po sa magandang bayan ng Floridablanca ang ating mga panauhin. Oy, pagka sinuwerte itong mga to, ha? Pagka sinuwerte itong mga to, Boy Santiago, papunta na sa lungsod ang Floridablanca. They have what it takes. Lahat naman ng Nakikipaghabulan yan sa Mexico at Porac. Isa sa pangarap nila yung maging lungsod yung kanilang bayan. Bakit hindi natin sila tanungin? Malay mo. Ang Sangguniang Bayan member po ng bayan ng Floridablanca, si Honorable Jocelyn Ong. Magandang umaga po. Good morning po. Pakitingin lang po kayo doon sa bilog na buwan, madam. Kayo po ay incumbent po ngayon? Hindi po. Nagtapos na po yung term ko noong 2022. Pero ma'am, matagal na kayo sa politika, if I'm not mistaken. Nakatatlong term na yata kayo? Six terms po. Oh, isipin mo, Boy Santiago. 2001 po. Oh, 12 pa lang, nandyan na. O, 21 na ngayon. Ba, okay, ah. At ang kasalukuyang vice mayor. Teka, teka. Para mas maraming makakilala sa kanya, ano po apelyido ng nanay niyo? Mariano po. Taga saan po si Mariano? Sa Barangay Santa Monica po ng Floridablanca. Kita mo, Boy Santiago? Pagka kasi panahon po ng halalan, napakahalaga ng apelyido ng nanay, tatay, lolo, lola, lalo na po sa mga lugar kamukha ng Floridablanca. Ninu yan ngana? Nanu de reng Mariano king makanyan, ngana? O, nya pu itang magpakilala i konsehala. Ay, aku pu itang anak ng makanyan, makanyan. Ah, okay. I ima mu, anak, kaklase ke, anak, e. Kaya kalingwan kasi mangopya ku, e, anak. I Jocelyn Mariano Ong. Yan, nakabud. O, muri mga ta, JMO. Oo. Okay. O, atsu keni ing kura paroko, pakilala mu na. Okay, banda mung kaili. Yan. Okay. Kasalukuyan pung vice mayor na ning Floridablanca. At sa Municipality of Pampanga, yan. Abasa mu? Loko ka na, boy. Mali ne, sabian me pa kaya radyo. Kaya basta't yang official vice mayor ini. Oo. At bisa yang magsilbing mayor. O, ita. Okay. Oo. At presidente rin pu ring vice mayor keng mabilug a Region 3. Oh, ang galing, ah. Uli sabian. Balu na ing daraptan na, e. Naman. Okay, game. Vice Mayor Honorable Michael L. Galang. Good morning. Good morning pu, Tang Boy. Good morning, Tang Perry. At karen pung makasubabe keng kekatamu pung programa. Malati ya mu pu boses ini, pero qualified ne pu kasi medyo makita. Marimla pu kasi keni. Mangayung, ara pu reng matukan ya, mangayungkung, ano. Marimla pu sobra. Ganyan ne pu i Congressman Boy Santiago. Ya, makasambra ya. Uli, balu ku si marimla ya. I-greet yu pu reng kabalen yu, uling pananayan da ini. Mayap a yabak pu kareng kekaming kabalen, keng balen Floridablanca. Good morning, Soy. E pu manginis ing mikropono, lapit ya pu kekayu. Mebakuna ne pu yan. Okay. Sa disug ko pu bagya. Nanu ya pu itang L na ning Michael L. Galang? Lugtu ya pu, lugtu. Tiga ano karin ya pu? Karin ya naman pung Santa Monica. Pero ini pu'y lugtung gising. Kasi papi, sumbelit me lugtu, tulog ne. Alright. Pagbalik ng ating palatuntunan, itatanong natin, bakit sila naririto? Ha? Sila po ay aspirante. Okay? Hindi pa po sila official sapagkat malapit-lapit pa lang po ang panahon na kung saan mayroong pormal. Ay, papi, ano sabi ni Director Duque? Papasyal? Oo, papasyal siya. Alright. Bago tayo mag-commercial, papi, merong brownout dyan sa Puri Street, Barangay Malabanyas, at Empress Sasaban Street, Barangay Santa Teresita, Lungsod ng Angeles. Kailan yan? Eh, Sabado, 8 po. 5 in the morning till 10. Meron papalitan dyan sa linyang yan. Galing kay Engineer David Praza, Senior Manager, Lines Operations. Meron ka din yan? Meron din. Ganun din sa may Barangay Sapang Bato, Barangay Margot. Hindi po kasama yung Deca Clark Subdivision. 8 po ng Pebrero, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Meron din pong aayusing poste riyan at mga linya diyan sa may Margot, Sapang Bato Road, Barangay Margot. Ganun din po, sa Pebrero 8, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Diyan po sa may bahagi ng Friendship Highway, Barangay Kutkut. Yung right side po, papuntang Clark. Yung sa may Total Gas Station hanggang EG Gulf lang po yun. Kasama yung Total Gas Station at EG Building. Mawawalan din po ng power. Meron din pong aayusing poste riyan diyan sa may Friendship Highway, Barangay Kutkut. Apektado po ito dun sa flyover construction project ng DPWH. Ayan. Boy Santiago, alam mo na ang gagawin. Dahil hindi pogi-pogi, lagu-lagu ang ating mga bisita sapagkat sila'y magtatrabaho na. Alam na ang gagawin yan. Nakapag-time check na si Konsehala. Konsehala Jocelyn Ong, ano pong oras na sa Pilipinas? Pakitingnan lang po yung orasan. Ang oras po ay 9:17 ng umaga. Ang paggamot at pa-ospital, ang benefits ay dagdagan. More and better, dapat better, Avi better, Avi Binay, Avi better. Edukasyon di lang libre, world class pa. Dapat better, Avi better, Avi Binay, Avi Binay, Avi better. Sa oras ng pangangailangan ng kahit anong brand ng baterya ng sasakyan, kailanman, saan man sa Pampanga, kabalen, Battery Hub Pampanga ang iyong maasahan. Free delivery, free installation at walang hidden charges. Para sa kanilang serbisyo, bumisita sa Battery Hub Pampanga beside San Agustin Church o sa Angeles City, Mexico and Bataan branches. You may also check Battery Hub Pampanga FB page or visit www.batteryhubpampanga.com. Basta baterya, Battery Hub Pampanga. Kayo'y patuloy pa ring nakikinig sa Talakayan Ngayon. Kasama pa rin si Boy Santiago, Albert Lacanlale, nasa misyon, at Perry Pangan sa Talakayan Ngayon. At ang mga panauhin po natin mula sa bayan ng Floridablanca, ang susunod na konsehal. Ayan, na dating konsehal, Jocelyn Ong, at ang vice mayor po at susunod na mayor ng bayan ng Floridablanca, si Honorable Michael Galang. Kumustahin lang po muna natin si Konsehala Jocelyn Ong. Ano po ang pagkakakilala ng tao sa inyo bilang isang konsehal? Ing pagkabalu da pu kanaku, metung pu kareng maluat a menungkulan a bilang konsehal pung babai. Uling pung itamu pa mu pu ing mekapag-re-elect a konsehal a babai at menaring aduang tsa three terms pung konsehal. Aduang tsa three terms, ibig sabihin 18 years. Ali, apo. 18 years, no? 18 years. Aduang tsa 9 years, eh. 9, 9. Oo. Aliwa naman ikayung minunang konsehalang babae. Ali pu, atlu kami pu kantang sabe-sabe itang 2001, apo. Pero itamu pu itang mekapag-re-elect ampong menari pung term na babaeng konsehal pu keng baleng Floridablanca. O, talagang maragul a kaserbisyu, eh. At ngayon, ibisa kayung magbalik pasibayu. Keng lugud na pu ning Apung Ginu, buri ta pa pung isundu itang pamagserbisyu tamu kareng kekatamung kabalen. Nanu pung, e yu pa, nanu pang paninapan yu? Meka 18 years na kayu, bisa kayu pang sumuyu as konsehal. Kasi balu yu naman, ing obra na ning konsehal, agagawang resolusyon, batas, e na naman pu agawa ning vice mayor o ning mayor nung e dumalang kekayu. Opo, dakal ta pa pu planung ipasang ordinansa pu na e tamu pu agawa kanitang pamagnungkulan tamu bilang konsehal. Kalupa na pu nitang term tamu pu kanita, itamu pu ing migpasa keng solo parents ordinansa pu, kaya atin na sariling pondo keng kekatamung balen. Na ngeni pu keng pamagbalik tamu, keng lugud na pu ning Apung Ginu at ibie dang suporta reng kanakung kabalen, buri ta la pung dagdagan a pondo retang solo parents tamu. At ita pung Floridablanca Local Council of Women, ita pu itang asosasyun da pu reng miyayaliwang grupu da pu reng kababainan. Buri tamu pu sana na ining ibetang pamikatagung pasibayu kekatamu, mas lalu tayu pung palakasan. Bang kanita pu, atin tamu maging kayantabe na maging boses da pu reng kababainan. Aku pu, bilang keng legislative at ila pu keng executive department pu. So, mas aparamdam tayu pu ing lakas na pu ning boses da reng kababainan. Kung denan tala pung mas aktibung partisipasyun dening Floridablanca Local Council of Women, keng kekami pung pamahalang lokal. Dagdagan yu la reng organisasyon da reng kababainan at tang sikanan ning power da. At palakasan ya pu, opo. At siguradung maging aktibu la pu partisipasyun. Oy, Vice Mayor Michael Galang naman. Latan tayu tang Vice Mayor. Yan. Saka tayo siya. V Mayor pu. V Mayor. V Mayor. Ay, diyan pung mag-umpisa kayu as Vice Mayor, nanu pung, nanu yang class municipality ing Floridablanca? Actually pu, meg-start ku pung meg-serve keng balen, year 2010 as councilor, naging vice mayor ku pu 2016 naman. First class municipality ne pu ing balen Floridablanca kanita. Okay. So, pila no pu reng populasyon ngeni? Around 140,000 no pu deng kekatamung kabalen keng balen Florida. O, pero ing voting population na mga 77,000 pu, opo. Okay. So, first class na, no? First class municipality pu. Pero ing budget na kanita pu, malati ya pa siguru. Opo, nya pung meg-start kami, almost 200 million ya mu pu kanita, e. Ngeni siguru, ngeni more than half billion na pu. Half billion. Opo. Mamaragul na rin pu, ne? Opo, first class municipality. Dakal na ya pagawa. Nanu pa pung paninapan yu keng balen? Opo. Florida. Aku pu makasentru ku pu karetang adbokasiya tamu to empower the people. Mumuna pu deng ing kekatamung pamilya. Family is the basic unit of our society. Kapag magulu ya pu ing pamilya, magulu ing komunidad. Correct. Dakal ya pu effect ita. Pag masalese ya pu ing pamilya, maging masalese ya naman pu ing komunidad. So, our policy makatutuk pu karing kung pakanan tayang empower ing family. So, let us empower them, especially deng kayanakan, papagaral tala pu. Manibat pu 2010, adbokasiya tana deng magaral. Uling anak ku pung ortelano, disnan ku na naman pu ing masakit. Megaral ku pung masalese, meging scholar ku pu. So, nasa ku pu na makasaup din kareng kekatamung kayanakan, banta pu maging dalan para milako la pu keng kasakitan deng kekatamu pung kabalen. Ay, so, kasakitan, ita pu, wa, wa. Kasi, ngeni pu nanu ing mumunang kapanintunan da reng tau Floridablanca? Basically pu ing Balen Floridablanca, agricultural municipality ya. So, dakal la pa rin pu deng ortelano keng Balen Floridablanca. Pero atin na pung kaya, atin na pung zoning kareng, keng gabun, nung mananu ya, nung kanla reng industriya, nung kanla reng Opo, deng land use plan tamu pu. Land use plan, opo, ano. Ma-update naman pu ita based sa keng pung consultation pu kareng tau na naman pu. Oh, okay. Kailangan nyo talaga yun, eh. Opo, opo. Keng pung infra, nanu pang kailangan keng Floridablanca? Dakal pa sigurung dalan e megawa karin, eh, ne? Definitely pu, deng farm to market road pu, kailangan la pung ayusan. Ita pung zoning, sir, buri ka naman pung emphasize ta kasi licensed environmental planner ku pu, kailangan pu talaga maging malino na nukarin la deng residential, nukarin la deng industrial, para at least e pu magkontra-kontra ketang pamangamit pu ning gabun at a-maximize tamu pu kung nanu mang development ing pwede tang gawan keng Balen Floridablanca. Wa, misan kasi datang ing panahun na ot kokontra ka ngeni, pebayagan me ini, o, kanita ini, di ba? Detang atin pa sigurung poultry karin, eh, na? Atin pa pu, atin pa pu. O, so, itang de-subdivision. Opo, opo. Kaya nung e ya pu maayos ing land use plan, magkontra-kontra la pu din. Correct. Atin, mipapagreklamo la. Pero, keng metung pung masanting land use plan, pwede namang magkaroon development keng residential, magkaroon din development karin pung poultry tamu. Kasi kailangan tala rin pu din for food security. Correct, oo. O, ita, deng ortelano pa, nukar la dapat. Opo. Pilan ya bang porsyento ing karela? Na? Alayu pa keni itang kampo, ne? Alayu pa pu, Philippine Air Force. Alayu pa pu, alayu pa pu. Oo, reserve la pu deng gabun da pu for defense. Pilan ya pung hektarya, pilan ya pung, nanu ta, square kilometers ing 17,000 hectares ya pu ing Balen Floridablanca, and we are the third largest land area keng buung Pampanga pu. Second to, third to Porac, no? The first is Porac, I think. First is Porac, second is Candaba, third is Floridablanca. Wow. Kasi pu atin kami pung mountainous area, which is considered pung ancestral domain pu. Wow, Floridablanca, di ba? Deng kapatad pung Kulut. Tapos kadugtong na nita, Zambales na. Subic pu. Subic. Municipality of Subic. Opo. Oh, okay. So, dakal pa dapat gawan keng Opo, actually, buri ta ya rin pung i-develop ing kekatamu pung kabundukan para maging tourism spot. Kasi pu, den pung keng Manila ngeni, uling ala nang bunduk, ala nang kain e. Munta la karin, pwede lang gawang recreational area. Balak tamu pu, maintun tamung investor na magtalakad pu anggang tang overnight house mu pu na pwede lang mag-stay deng family para pu maengganyu la pu keng nature pu. Na e la miapektuan detang kekatamung kabalen a Kulut? Ali la pu. Actually, ila pu ing mamie obra na naman kasi pu ing balak tamu pu, i-localize tamu pu itang tourism approach tamu pu. So, i-educate tala, empower tala mu pu deng katutubu, ila deng turu tamung mag-serve, mag-entertain, at least pu ita pung local products da naman makilala, like ing paku. Yan, local products ya pu yan, karela. Pero so, e miapektuan itang karelang pibandian, ali pu, itang ancestral domain, no? Definitely pu, ali ya pu kasi it is protected by law. So there should be a process mu pu, banta sigurado tamu na itang development, e naman pu makasira ketang kultura da, at the same time keta pung lugar da. Kasi pu keng malilyari kekatamu, mabilug a Pilipinas, ali mu industriya ing ekonomiya. Tourism ya ing pekamaragul a perang lulub. Opo. So, ya pung pasiknangan yu ita. Opo, opo, opo. At yan ang kapanintunan, at dumurut ya ing ekonomiya, e gana-gana makinabang. Opo. Imagine nyo pu, Tamboy, nung pung deng taga Manila, munta la karin, gumastus la. So, it adds up to the economic growth of Floridablanca. Dudurut ing pera da, gumastus la din, e. Correct, opo. Magpagas la, mangan la, makinabang ya pu ing balen Floridablanca. Ulting mamasada, magtindang keng kantu. So, local tourism pa mu. Opo, local tourism pa mu. Opo, ay, buri ke pu ita. Local tourism pa mu. Local tourism pa mu. Opo, tutu ya pu ita. Kasi, for you to maximize itang nature na pu ning balen Floridablanca. Correct. Local tourism pa mu. Wa, kasi ita naman ang bisyu nandeng manibat na abroad na munta keka. Opo, opo. Not unless talagang maging sikat, ne? Tsaka pu, ketang development, dapat atin parameters. Kasi e pwedeng uling, like Boracay, me-overpopulated ne pu, ne? So, dapat atin pung long-term plan. Atin parameters kung hangga yang nukarin itang i-develop tamu pu. Correct. At saka itang pwede lang mag-overnight. Opo, opo. Deng local tourist, no? Na safe la pu. Na safe la. Opo. Kasi pati itang environment, protektado ya pa. Opo, opo. Na, imagine mo, kagising mo, o kaya bayu ka matudtud, akakit mo bunduk ya. We may add programs pu na i-encourage tala deng bisita na luguran de pu ing nature tamu, ing environment tamu. Siguru potang mako la, they can sponsor na tanam lang metung tanaman, ipalagyu taya pu karela. At least, legacy de pu ita. Maybe pwede ta mag-provide seedling, sila nang mananaman. Definitely pu. Actually, atin ta naman pu keng local MENRO tamu pu na pwedeng magpagawa tamu pung tanaman. Ita pu, encourage the people to be part of the solution. Kasi ketang ngeni pu malilyari Floridablanca ing agriculture, ya pin ing pamangan ita e. Opo, opo. O, pero aliwa na ing kapanintunan talaga, aliwa na ing negosyo. Ali ya karin dumuruting ing ekonomiya. Di ba? Opo. Nung alang lungub a pera karin, medyo magkasakit tang bagya keng ekonomiya. Ne? Local taxes yu pu, nu kanyan manibatan? Well, karen pung business establishment tamu pu, and we still have income pu keng quarry pu. Atin pa keng quarry. Opo, quarry shares. Okay, dakal ta pa pisabian. Mag-commercial ta pa. E, mag-time check ngeni, Mayor Abul. Oo. Kekatamu pung oras ngeni, 9:30 na ning abak. Mula noon hanggang ngayon, walang nagbabago sa tungkulin ko sa inyo. Gaano man kalayo, anumang oras, sisikapin kong marating kayo para magserbisyo. At para sa oras ng pagdadalamhati, makapaghatid ng kaunting ngiti. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo. Kayo'y patuloy pa ring nakikinig sa Talakayan Ngayon. Sige, mga lima la siguro libo na yan. Kasama pa rin si Boy Santiago, Albert Lacandale, and Perry Pangan. Albert, ang ganda lalaki ni Albert na yun. Ayan na. Oh, hindi siya in spirit. Hindi, nasa mission siya. Official business. Official business. Okay. Pero ang pumalit po, dalawa. Yung OB, ano kay Albert yung OB? Official business. Hindi, outside bahay. Okay. Sino ang pamalit sa kanya ngayon? Ngayon Ay, si V, Mayor Michael Galang. Kita mo naman, ha? Yan, si Michael G. At si Konsehala Jocelyn Ong ng Floridablanca. Matanong ko lang po kayo. Ilan po ba sa pinakahuling tala ang botante po ng Floridablanca? 77,262 to be exact po. Ah, ang galing, ah. Ilan po ang barangay ng Floridablanca? 33 la pu itang 33. Ang poblasyon, siyempre, bisa ko te bisa, sikat na yan, eh. Poblasyon, eh. Opo. No? Atin kayo pang Basa Air Base karin. But I heard, meron kayong bagong munisipyo. Is that correct? Multipurpose building. Multipurpose building po. Ah, hindi pa munisipyo. Under the local government code, it will take a process po para milipat siya po yung munisipyo. But are you planning to do that? That's the intention. That's the intention po. Balu yu kasi kung bakit. At nung karakal ding mainggit ngeni, Porac. Melualas siya po. Eh, melualas. Pilan ya hektarya, Papi? 3 hectares tang land area. Ta, balamu atsu ka kay Ninu mig-donate? Ita pung pondo, bat ya kang senator. Aliwa, ita mig-donate ketang lote. Ah, karin yang Kalilong. Balu mu bakit? Oh, dati yang plus minus ita, Jo. Bakit kamo? Pilan yang hektarya ing gabu na? Atin la pa kanung makatagan na 30 hectares. Oy, ta. Okay. Balu mu neng milyari. Okay. Alam na dis. Okay, nukarin ya pu ku sakasakali ing munisipyo. Kasi pu ing poblasyon na ning Florida, medyo na neng kabisi. Ating time, Papi, at saka ing kasantingan ti ketang keka Mayorable. Ing SCTEX at niyang exit. Opo. Ampong entrance karin, di ba? Opo. Keta king Barangay San Jose. Opo. Kung e ku magkamali. So, itang multipurpose yung ngeni, makatalakad ya. Opo, almost done ne pu. I believe ing target da pu, March or April pu. This year? Yeah, this year. Aba, bayu election ne. Opo. Aro, mimingat ka karin, pamulitika ra ita. Wa, wa, wa. Magbate ka sati ken. O, kasi naman, malati ne rin detang dalan keta king downtown area na ning Floridablanca. Ali, ala namang taga Floridang magpabor kanita pa. Wa. Saka bisa ka te, bisa tukyan na kaning progreso. Astung makanyan. Alright. Nanu pu ing kapanintunan da reng keng Floridablanca kadalasan? Kalupa na pu ning sinabi ku, ita pin ortelano la pa pu halos deng kekatamung kabalen. Okay. Dakal na rin pu business ngeni at ita pung kekaming sikat a produktu, deng kekaming kaldero ampong kawali, deng pinukpuk pu products pu. Ila deng buri ming pasikatan talaga keng, e mu keng Florida, e mu keng Pampanga, kung ali keng buung Pilipinas pu. Pero e la pu kanu manibatan deta keta lata da reng eroplano? Atin legend tang Perry. O, di ba? Kung ganu la kanu kagaling deng taga Floridablanca gawang produktung makanta. Susulapo ya pa kanung eroplano, balu da na kung pilan la kanung kaldero ampong kawali deng magawa karin. Balu yu pu ing problema kasi. Problema, ini good problem ya. Kaya sobra da katibe. Mete na ing sinali, atsu pa ing kawali. Buri mata, papi. O. At saka tandaan mu, papi, ha. Nya matibe la reta. Gagamit la kanta dutung, uling, kusut. Opo. Bayu-bayu na itang LPG. Akit mu keng dalan, makayaman la, ara. Ang ganda-ganda. At saka iba't ibang hugis. Sige. I Pinky Feliciano, ginaya niya yun. Okay. O. E, ta pa mig-birthday. O, di magkanta na ka. Magkanta mu na birthday, then birthday. Okay, game. Aha. Nang kuna i Konsehal Rolando Rox Peña ning Mabalacat. Happy birthday! Mga pilan naman ba na para Rox? Atsu ya keng mga 58 pa. Ala, luyen siya 20. Sakto. Okay. Mula naman po sa Laos Group, birthday ngayon ni Ayesa May Lugatima ng Fort Libis, kasama si Marijo Mojica ng BMW, Aubrey Sembrano ng RW 95.1. Sabi mo, AKA. Bay, Alex Sembrano, happy birthday. Si Remilu Alvaro ng CFIC, Mark Dumiwal ng Fort Libis, happy birthday. Sana marami pang birthday. At si Grace Cortez, happy birthday. Kailan po birthday nyo, Mayor Abal? January 31 ko po. Baka ako sakasali pag sinwerte kayo. Katatapos lang. Time, ha? Oo. Bago lang po pala. Ilang tulog pala nakalilipas. Ano po ang pangalan noong nakasombrero na nagtatrabaho sa kunyari? Robs Ibarrientos po. Robs! Oh, nagpa-check ka na attendance, no? Alam na sa inyo, no? Alam na this. Okay. Bukas ka na raw umuwi, sabi ng misis mo. Okay, mag-GCash ka daw. Si Konsehal Josie, kailan ang birthday niyo po? January 5 po, Ka Perry. Tatapos na. Hindi, pag may awa ang Diyos, next year, joint celebration yan. Sa munisipyo gagawin. Kasi po si Josie, wari sana po keng turista. Balik-balik niya mu po keng pwesto. Am I correct? And meron ka ding tinanganan na department sa Floridablanca. Ano itong department na ito? Me-designate ku pung Municipal Tourism Officer tapung July 1. At at the same time po, meging Assistant Department Head na ku po ning Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office po. O, kasi po ini obra mu, ala masweldo, okay ya pa rin. O tinuki ka kang Mayorable Michael Galang, nanu mu ing aduang reason? Karas po keng uling akasabayan ke pung konsehal at ita pung mag-first term ya pung vice mayor, konsehal ku po kanita. Ikit ku po itang kayang sipagan at dedikasyun po keng obra. Agyu na? Agyu na po. At metung pa pung rason bilang engineer ya po at ENP, ita pung vision at plano na po king balen, masanting po talaga. Uling balu na, aintindian na po ing obrang luluban na. Ika nga po king kapasidad, atin ya pung kapasidad at kakayahan, gelingan at beluan king pamag-obra po. Josie Ong for councilor. Ay, hindi ka pala sinabi. Nya, balu mu, papi, bukud keng kumpare kene. Manyaburi ke. Tamu, bakit? Bakit? Ika? Nanya tatak ing t-shirt mu? Perry Pangan. O, dati yang Fred, ngeni Perry. Kasi pu, ing kekayung dapat yalal, itang aintindian ing obra, dedicated ya keng obra, at saka makabalen. Aliwa pu retang makabale, ampong makabelen. Kasi pu, malati ya ing pondo na ning Floridablanca. Kailangan ikayu pu, potang mipuknaw ko keng katungkulan, mabie ko disposisyun. Ika naman. E ko mete uyat. 500 million na, Tito Perry. Papi, ketang bayu kang bait, ing budget na ning Pilipinas, 500 million ya mu. Magkanu na ngeni pwera utang? A trilyon ya. Ay, yan mu nang keka. So, therefore, itang 500 mu itang mig-depreciate ne. So, ing obligasyun nang Mayor Galang, mantun yang munikala ampong pondo, kilwal na ning munisipyu. Magkanu pu ing kekayung pondo? 500 million? 500 million. O, ita pa mung personal services da nita. Opo. O reta pang panggastus yu. Magkanu ne ing mitatagan keng development fund? Opo, opo. Karin ya lulubid ing kekong gelingan. That separates the men from the boys. Halimbawa mu pu, miswertyan kayu. Nanu pung balak yung gawan mu muna? Actually, kalupa da pu karetang social development, plano tamu rin pung improve ing kekatamung physical development. In fact, Tang Perry, ngeni pa mu pung vice mayor tamu, makapaglawe ta nang pondo coming from the national government. Yun. For this year, menikwa ku pung almost 160 million na panyaup pu kareng infrastructure project. So, sunod-sunod la pu kanyan magawa deng barangay hall da deng kekatamung kabarangay. At the same time, deng pung eskwela, atin la pung covered court. So, these are not municipal budget. These are national budget na penintun na pu ning kekayung talasuyu na ngeni pakinabangan da pu deng tau balen Floridablanca. Kasi e ka pwedeng matudtud keng pansitan. Exactly, exactly. Kumusta naman pu ing relasyun yu keng ketamung kongresista? Ing dating presidente, Gloria Macapagal Arroyo. Opo. Ala yang kalaban, if I'm correct? Opo. Correct. Ya pa rin dili. Okay. Supportive naman pu i ma'am, karas pu kareng proyekto da pu keng balen Floridablanca. In fact, andat baba ya pu, welcome taya pu. At the same time, ita pin, susuportan tamu pu itang kayang plano na naman pu keng balen Floridablanca. O, ing relasyun yu kareng kekatamung gobernador, bise gobernador, keng kekatang lalawigan? Opo, ikami pung nanay, ing kekatamu pung tagal a governor, kapartido ke pu, at pilang aldo na kami pung ipag-marites. Oo. As well, ing kekatamu pung vice gov, okay na kami man pung Governor Delta pu. Importante pu kasi keng pamangobyerno, agyang e mu makaing kaluguran, at least kasangga mu la. Potang manyawad ka para keng balen mu mabilis. Opo. At keng datang nang Mayor Bulgalang, Papi, astung e ya para kaya, mabilis ya pa keng alas 4 asabi ne. Pota namang kaya ya, Boy Santiago, bukas na mu makadwa. Pota keta, atyu i Josie Ong karin. Yeah. Nyang councilor kayu pu, nanu la reng kekayung committee na maka-assign? Siyempre pu itang Committee on Women and Family, tinantayan na naman pu ing Committee on Finance and Appropriation. Ampo pa pin pu ing Committee on Tourism pu. So, master yu na ne. Ibig sabihin, itang luklukan yu dati, atyu pa ne. O, ibig sabihin. Okay. Ninu pu reng kasangga yu keng pangakonsehal? Konsehal Ong, kilala yu la pu. Apo. Retang kasapakat nang Michael. Ninung vice mayor na? I Doc Alan Policarpio pu, ing kekaming vice mayor. Deng kayabe pa pung konsehal, kareng incumbent pu, adwa la, i Councilor Mark Mendoza, ampo pa pu i Councilor Boyet Fajardo. Okay. Kayabe mi na naman pu ing kasalukuyang kapitan na pu ning poblasyun, i Kap Edward Mati Paras, ing kapitan na pu ning San Pedro, i Rodolfo Ompit Morales, ing dating kapitan na pu ning Apalit, i former barangay captain Fernando Dong Garcia. Abe mi na naman pu ing metung a veterinaryo, i Doc Adonis Magat. Ampo pa pu ing kasalukuyang PPSK pu, i Joshua Simbilio. Saguli. Lupa lang matenakan detang binggitan mu. Atin pang mitagan ka sumangit kanyan. Boy Santiago. Mapaninum lang paracetamol. Mabilis ang galing da, eh. Ali, manwala la ketang kausa na ning partido. Anong partido? Ba, ining group. Makakalale ka rin. Ay, dening group. Kausa ning parte-parte mu. Dening grupo panwalan da la. Nanu ing aus da kekayu? Team? Galing at puso. Kasi pu keng pamanungkulan, e naman pwedeng puro galing mu, dapat atin puso. E naman pwedeng puro puso mu, dapat atin galing. So, it should be a galing at puso. Mabuhay. Tsaka aliwa mu ita, Boy Santiago. Rening kayabe na nini, balamu itang ausan dang coffee and cream. E la pwedeng oil and water. Kasi mag-repel la reta. Nanu pung pengaku yu mu, alimbawa, potang mayor na kayu, i Josie Ong, mig-number one ya. Kane kayung ala, banta, vice mayor ya ne. Biasa lang manintunan para keng balen na ning Floridablanca. Me sasabian ta nga manganung kapanintunan, kaya allergic tamu keng makanyan. Biasa lang manintun pera at saka proyekto para keng balen. Priority ya pu kekayu ing balen. Opo, opo, opo. O, kakadwa ya ing bale. Opo, opo. Ala ya man i Belen. So, buri sabian nita, Papi, 24/7, masakit pu ing mayor, balay galang. Ing kukwento ra pin ning team, itang pasiknangan de ing turismo kareng lokal tamung kabalen. Exactly, exactly. Para munta la Floridablanca. O, kaya pin e. Sinabi mung, "Josie, can you give me three reasons why you want me to visit Floridablanca?" Sabian na, "Ba, atlu mu?" Papi, dakal la pa karin detang ausan dang untapped natural and environment friendly places. For example, atin nadi-develop karin, e mu melaus, di ba, kanita? Atin pang zipline. Wa, zipline. Wa, kasitig a karin e. Sundu ra mu. Para may Santa Monica, no, karin ya, Papi. Basa airbase mu kasi balu mu karin. Munta na ku karin bukas. Balu meng mawakat, no, karin, no, karin ya. Boy Santiago? O, kutnan me i Josie, master no rin. Diyan kagising-gising na. Kasi pu, importante ing peace and order. It comes with tourism. Number two, economy. Kasi nung daranu pa i Juan de la Cruz, maklak ne buntuk bisdan ya pa. Ala ila man atyan e. So, siguru, metung karing a-suggest mi mu pu kekayu. Papunta tamu ketang bawasan tamu ing ayuda angga potang milako na. Problema pu ngeni, uling pane na lang ayuda reng tau, kumakapung kayabe bale no bisa. Panay da naman pu itang Panay ding ayuda. Ibalik ing dignidad da ring memalen Floridablanca. Bakit atyu naman? Ay, ini karakal na botante, purus lang edad, karidad, natividad, solidad. E mu no ala ko retang ating edad. Ay, yan, nakamu. Kasi istung ika-18 patas, ala kang edad. E ka pwede magboto. Nanu pu ing pane yung at pane rang sasabian kekayu reng kabalen? Mayor, ana, potang atyu na ka karin, nanu pu itang sasabian da, madalas yung daramdaman karin Floridablanca? Aku pu, ing daramdaman ku itang keng health mi na naman pu, buri mi ya pung improve ta, lalu na pu ing kekatamung vice mayor, metung ya pung doktor. So, plan mi pu na magdagdag pang rural health unit keng balen Floridablanca. At the same time, medtech, para at least anggang ketang blood chem. Mag-focus kami pu ketang prevention is better than cure. Madalas pu kasi, ing kekatamung kabalen, anggang nanu ya pa kasanting ing kekatamung health system, healthcare system, nung kakanan mu lagi ing bawal, mabaliwala ya pu itang healthcare system tamu. So, dapat pu empower la deng tau on how to discipline para pu e tana miras ketang malalang sakit pu. At metung pu sanang pakisabi kung mayap ku at luguran aku ning Ginu, ing edukasyon. Kasi aku maniwala ku, sung ating metung a meyari mu mang kolehiyo keng pamilya, milako la reng bobo. Mabawas la reng ignorante. Actually, itang pere yu pu aku kutang, yan pu ing mumuna kung adbokasiya, manibat pu niyang meging konsyal ku. I tatang ku pu, anak ku pung Ortelano e. Tatang ku Ortelano, inang ku magtinda keng palengke. Parehu la pung e meyaring megaral deng pengari ku. There was a time, ita mang pipirma la, tang peri, e da intindian. Sorry pu, karetang e megaral. Kaya pu, megnasa ku na magaral kung masalese, meg-scholar ku pu. At meyari ku para aproteksyon ku deng kanakung pengari. At ngeni pu yan ing adbokasiya tamu na bawat pamilya, nung pwede pu, atin mayari, banta atin magproteksyon keng karapatan da pu deng kekatamung pengari. Ay, kasanting na nita. Very touching. At saka, ing profession yu ata, kung e ku magkamali, layan e. Laya. Wa, ginger. Engineer nga sa Industrial engineer pu ing ayari ku pu. Ay, Papi, inyang panaun mu, adwa la klase reng engineer. Electrical ampo civil. O ne, inyang mibait la reni, miusu na ing industrial, pati itang ausan dang structural, atin pang sanitary. Opo, dakal na pu din. So, kompleto na. Millennial kami rugu, nya ika. Na, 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 na. Umayos ka ing dinam ku, na, na. Millennial, millennial la mu ata. Ay, sabi ku, kasi ala, mag-time check na kayu pu. Oras na. Ing oras tamu pu, 9:47 ning abak. Good news, Kabalen! Your favorite Grumpy Joe in Baguio City is now in the heart of City of San Fernando, Pampanga. Come and try Grumpy Joe's famous five cheese and Grumpy Joe's special pizza, signature lasagna, spicy seafood pesto pasta, April's Greek salad, Grumpy Joe fried chicken, pork ribs, burgers, refreshing drinks, and many more. Also accepting advance orders for takeout. Call 0999 955 7192. So, what are you waiting for? Head on to Grumpy Joe Pampanga, located at MacArthur Highway, Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, in front of Walter Mart. Open daily from 10 in the morning till 9 in the evening. Now available on Grab Food Delivery. See you there! Kayo'y patuloy pa ring nakikinig sa Talakayan Ngayon. Kasama pa rin si Boy Santiago, Albert Lacanlale, nasa misyon, at Perry. Ano ka, ma? Nasa? Misyon. Sigurado ka, wala sa konsumisyon? Wala, wala rin sa komisyon? Misyon yun, okay. Misyon yun. Kasi si Sean, pinsan ni Dad. At si Mayorable Michael Galang at Councilorable Jocelyn Ong ng Floridablanca. Mabalik tayo dun sa issues. Kasi po, pagka ikaw ay alkalde, basic services, priority po yan. Kasi kahit na pinakapogi ka, pinakamagaling kang magsalita, eh kung wala naman, sabi nga ni Michael Galang, wala sa dibdib mo, o hindi mo dinidibdib yung assignment mo, kawawa yung mga kababayan mo. At lagi ko sinasabi ito, 3 years is very short for an efficient and good leader. However, it's so long for somebody who's not interested with work. Tinagal ya mu, Boy Santiago. At inya king ikit karin, wanted mayor na. Mig-apply ya. Pero yan na namang gugusalan tang kayang pwestu. 24/7 po yan, Mayor. Balu yu po yan. Opo, opo, opo. At saka at the same time, check me man ta listahan mu. Sobra-sobra no reng nainak mu keng binyag ampo keng kasal. Apapaninap ku ne, kaya kasabi da ka. Keta minsan kasabi da ka. Nukarin ka? Atsu ka keng reception. O, e na ka man pwedeng magsupladu. Kasi gagalangan da ka at kaluguran da ka. Therefore, it's payback time. Opo. E ku ne manikit kareng listahan na retang babie nang Josie Ong tang panganak pung kasal para pu binyag, ambag mete, ano. Ali, dening adwa, uling malambat na lang manungkulan Floridablanca, balu da na ing pamangailangan da reng memalen, ning balen. So, balu da na ing gawan da, potang ila nang makalukluk. Uling anti pin ni Michael Galang, papi, pipirma ya mu. Pero ala no ring pera. O, ano, ngeni, dispose na la. Ngeni kasi lalu pa keng posisyon e. Sinabi keka. Lalu pa ketang, nukarin? E la pa talaga makapagserbisyung tune. E Michael, yan naman ing gastos na. Awa, nya i Miss Galang potang mami, pare ku, lilisya i kumari ku potang pati ya pamyera. O, public service yan. Josie, malilyari kaya kita, nya maili ka. Neng kailan naman penilas, mag-withdraw la. O, sabihan na kaya. O, siya la. Diyan kita mu pung puhunan, nana. Kekayu ne, kaku ya pu ing interes sana. Nanu ing paninap mu, Josie, para keng Floridablanca? Today, until after elections, ampong nung sakaling miswertian. Kung sakali pung miswertian, siyempre pu, buri tayang akit na mas lalu ya pung meging progresibu ing baleng Floridablanca. Pare-pares tamu pu paninap na akit tayang na datang ing panahun, maging syudad ya pu ing baleng Floridablanca. Na ing anggang pangangailangan da pu reng kabalen, abibie da pu reng kekatamung manungkulan. Keng pamalak yu, in terms of population, pasok na? Alia pa pu. Alia pa. Alia pa. Wala, kasi mag-family planning la ring tau karin e. Okay. In terms of revenue? Pasok na pu. Okay. Kasi pu, alang problema keng gabun, Susmaryosep. Ita pa mung, halimbawa, atsu ka mu Santa Monica. Tang e gana-ganang agyu nang akit ning mata mu, e kang Josie. Tang agyu nang akit ning mata mu, lalung e kaya. So, yun lang. Keng land area, ala kang problema. Ala pu, ala pu. Oo, tsaka ikay swerte ko karin kasi, strategic ya pu. E lalbug. You know, so investment friendly. Exactly. Ing Floridablanca. Ika, Mayor, nung sakasakaling miswertian ka? Aku pu, ing paninap ku pu keng balen Floridablanca, ing magkarun tamu pung empowered citizen. When we say empowered, e la pu dependent masyadu kareng aliwang tau, bagkus ita pung makapangan la, lung beses metung aldo, kung pwede, mas atin pang pangmerienda, ne? Ita pung pag mesakit la, atin pung rural health unit, atin medical services para karela, at itang matudtud la, tahimik at balu da payapa ya pu ing balen Floridablanca. So, empowered na atin la rin pung boses nung atin pung problema, pisasabian ya, at atin gobyernung makiramdam pu para karela. Tsaka e mu puru gobyernu, atin lang obligasyun deng tau. Exactly pu, opo. Pangalawa ita, Papi, in peace and order, depende ya karing tau. Nya ikong barangay captains, mag-obra kayu. Know your barangay. Know your nasasakupan. Kasi mayor, keng keraklan na reng areglu, no? Kailangan niyang kayantabe. Opo, tutu naman pu ita. At kaybat na nita, Mayor, pakisabi ku mayap keka, yari na ing politika. Abak na. Papunta na ku ketang panyulung na ning balen Floridablanca. Opo. At pauli na nita, dakal a salamat keng pamamunta yu keti, ana pin Gary Valenciano, sana'y maulit muli. Ika konsehal, ikit me kentang Food for the Soul. Oo, bayu, pero bayu. Ikang buri kung mangadi uling mas kapanipaniwala ka kesa kekami. O, bayu ta pa. Bayu mangadi. Danny Gobiola, good morning. Si Jomar Pantig, Moter Tropicana, Yamjin Gonzales, Leandro Lacanlale, Marines Cunanan, Hazel, yung mga nakasama po natin sa Facebook. Magandang umaga sa inyong lahat. At dun sa mga programa po ng provincial government, eto, meron silang Tulong Dunong AIDS dyan sa may University of the Assumption. 185 students ang natulungan po ng financial assistance under Tulong Dunong Program ng Commission on Higher Education, kasama po yung Provincial Government ng Pampanga. Yan. Thank you. Okay. So, ang ating pong dasal galing kay Konsehala Jocelyn Ong. O Diyos, patuloy po ninyong ipaalala sa amin ang inyong kagandahang loob. Tulungan mo po kaming maging mapagkumbaba at ipagkatiwala ang aming relasyon sa inyo. Amen. Papi? Ay, si Mayor. Pakadibdiban ne pa mu ning Mayor. Wa, ninung Kapampangan, uling ngeni ne payasaganan. Utsa, oo. Kumonsulta ya sa agri adviser. Oo. Mayor, spell me pa mu, nanu ing makabili? A, I, A, G, A, I, A, G. Okay. Keng Kapampangan? Ayagyag. Buri sabihin, agyag. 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 Ano yung English na? Agyag. It's clear and obvious. It manifests. Okay. Agyag, ano? Agyag. Okay. Kapisan na ning agyu. Agyag. Mayor, nanu na pu kasi lagyu itang lupang kontrabando nga ita? Robs Evarientos pu ning Calantas. Nanu kayu pung number ka, Mayorable, keng balota? Number 2 ku pu keng balota. Number 2. Oy, oy, Josie. Josie. 22 pu, para keng totoong serbisyo. Oh, totoong. OMG. Totoong. Talaga naman. Pasabi na pung Alin Josie, belated happy birthday kaya. Apo i Mayor. Papi, sino na sa technical department? CJ Bondoc. Oh, sa pangalan ni Albert B. Lacanlale. Ako po si Boy Santiago. Maraming salamat. Sino mga naging bisita mo? Siyempre, si Mayorable Michael Galang ng Floridablanca at si Councilorable Jocelyn Ong. Maraming salamat. Yaku pu i Perry Pangan, lagi ku sasabian kekayu. Misip kong masalese, magsalita kong manene, dapat kong mayap. Nung e ko pu makamasalese, magpakasalese na kayu mu. Ala namang bayad. Bye. You are a child.